Yesu hta ngai, Yesu hta ngai, Madu Yesu hta ngai nga. Yesu hta ngai, Yesu hta ngai, Madu Yesu hta ngai nga. Shawng bai hta hpa shingdung ai rai tim, Yesu hta ngai, Yesu hta ngai, sinmang ningsin kata hkum sa ai rai tim, Yesu hta ngai, Madu Yesu hta ngai nga. Yesu hta shingdi nga yang, Yesu hta shingdi nga yang, nye a asak hkrung lam hta, hpa n tsang ra, n-gun laru hpung hta hpa rai nta hte, Madu Yesu hte rau rai nga majaw, wenyi masin ni pyaw lu. Yesu hta shingdi nga yang, nye a asak hkrung lam hta hpa n tsang ra, n-gun laru hpung hta hpa rai nta hte, Madu Yesu hte na rau rai nga majaw, nye myit masin ni pyaw na. Ngai gaw nang du hkawm rai tim, Madu bau tsun na, ngai hpang hkrang ai hte, Madu ngai hpe garu ga. Yesu hta shingdi nga yang, nye a asak hkrung lam hta hpa n tsang ra, n-gun laru hpung hta hpa rai nta hte, Madu Yesu hte na rau rai nga majaw, nye myit masin ni pyaw lu. Woi awn na matu anhte hpe lit tsap da hkrum ai chyeju dum ai Karai Kasang a nawku hpung re majaw, mungga hta matsun da lam ni hte n shai ai hku, woi awn na lit nga hpe anhte chye ai. Rai timung, anhte dang di ai daw nga ai zawn, n hkum n tsup ai daw mung anhte nga na ga ai. Dai majaw, anhte a ra rawng gawng kya yubak mara lam shagu hpe rawt dat seng kau ya rit. Dai ni, Chyum laika mungga sharin hkam la yang, Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi anhte hpe lam woi let, garai shatsam ai lit hpe gara hku gun hpai na, gara hku jawm myit mang na, gara hku shakut shaja na ngu ai hpe, mungga kaw na chye la lu na ahkaw ahkang anhte hpe jaw ya mi. Sa du nga sai langai hkrai a myit masin hpe Karai Kasang shachyun ya rit. Naw hkrun lam kaw rai nga ai ni mung, aten dep du nna, sharin hkam la ra lam ni hpe jawm sharin hkam la lu na ahkaw ahkang chyeju jaw ya rit. Dai ni anhte rau sha hkrum tsup let, nnan hpang ai ngut ai du hkra Karai Kasang anhte hpe lam woi jahkrum su ai. Madu Yesu Hkristu mying hta akyu hpyi ap ai Karai Kasang anhte wa ai. Naw hkut ra, dai hku na EC ni chye ra, rai timung anhte n nga, Sunday school mung yawng lung ai n re. Dai majaw, Chyum laika hpe chye na ram n chye ai EC ni nawku hpung hpe woi awn taw ai ngu sara mu ai. Dai majaw, theology buk 66 hpe sharin ai hpan mi, sara kalang mi galaw sai le, Mahte kaw na hkaw mat wa i? Mahte, Marku, Luka, Yawhan du hkra kalang mi hkaw sai, hkrak gaw, ningpawt ninghpang kaw na nan ahkut sharin ra ai, dai hpan mi. Hpan lahkawng, ga baw lata na sharin ai. Ga baw lata ai ngu hta, Chyum laika hte seng ai lam sharin ai, Karai hte seng ai lam sharin ai, Madu Yesu Hkristu hte seng ai lam sharin ai, Chyoi pra Wenyi hte seng na sharin ai, masha hte seng na sharin ai, hkye hkrang la lam hte seng na sharin ai, jahtum nhtoi hte seng na sharin ai, ndai gaw ga baw lata na sharin ai gaw, ndai mung rai ahkyak ai. Mi na langai gaw, ahkyak n ahkyak hkum tsun nu, buk 66 hpe ahkut sharin ai gaw, yawng nan chye ra, EC chye ra, hpung masha yawng chye ra, kaga makam masham ni gaw ndai baw lang ai majaw, Chyum laika hpe anhte hta tsawmra grau, gara gaw hpa rawng yawng chye, dai hku ahkut sharin ai, dai hpan mi, nambat lahkawng gaw, hpa baw ga, Ga baw lata na, ga baw lata na sharin ai gaw, Karai Kasang a lam sharin na i, Yesu Hkristu lam sharin na i, Chyoi pra ai Wenyi lam sharin na i, anhte dai hku mung nau n sharin ga, nambat masum, ndai gaw laksan, tsawra myit lam sharin na i, ya anhte WCC ni sharin taw a gaw. N re, nawku hpung gaw tsawra myit ga baw le, ya hte sasana, sasana, mission hte seng na sharin ai, dai majaw, ndai sa la a jan hta, hkumhkrang hpe madi shadaw lu na matu mara, malu masha ni hpe mung anhte hkam la mat wa na ga ai re. Ndai malu masha hpe hkam la yang, lu shu sha shut ai lam ni n nga u ga, hkumhkrang hpe grau nna n-gun nnan, bai jahpring tsup ya lu ai lam hte tai lu u ga, grau nna ndai lu ndai sha na garai myit ra ai lam na, sawng lam hpe sak hkrung hkawm sa lu na chyeju mung shaman ya nga rit, kawsi hkrum hkra hkrum ai hpunau ni hpe mung, hkru gat ai chyeju shaman ya nga rit, Yesu Hkristu a mying ntsa hta chyeju shakawn let, masha ni hpe hkam la mat wa na ga ai. EC ni, jahpawt daw sharin hkam la ngut sai, malu masha mung hkam la ngut sai ya, ndai aten hta bai anhte Karai a mungga chyawm madat hkam la na, tinang a asak hkrung lam hte, tinang galaw ai magam bungli hta, ndai mungga anhte hpe lam woi let, hkum tsup ai hku shakut shaja lu na chyeju atsam anhte hpe shaman ya rit. Chye la ra ai lam ni hpe chye la nna matut manoi, magam gun mat ai aten, tinang a asak hkrung lam aten, Karai mungga hte nhtan nshai ai hku shakut shaja lu na wenyi machye machyang mung shaman ya rit. Anhte hpe tsawra ai majaw, n ging n dan ai kaw na jai lang shaman bau sin nga ai Madu Yesu Hkristu mying hta yu hpyi ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Jan chet bai mu ai majaw, ya, daw lahkawng hta gaw lai mi kadun ai hku, aten nga yang, Chyum laika hti n nga yang mung, shalai mat ai hku ni na. Nambat langai, Chyum laika a lam machyi mi tsun dan mi ai, yi si ni Chyum laika hti ra majaw. Chyum laika ngu ai ndai hku 66 gaw, majen dai hku sha masha ka na ka n re, Karai Kasang a dagu rawng ai chyum mungga, dagu rawng ai laika re majaw, ndai hpe n gawn n sawn mung n mai di ai, n re kaw mung n mai lang ai. Rai nna, ndai kaw tsun ai hpe mung madat ra ai ngu ai hpe, EC ni chye ra ai. Kalang lang hpung hpe woi wan ai ten, gara hku dawdan na n chye jang, Chyum laika hpa gaw tsun ai kun ngu chye ra ai. Chyum laika hti dat yang mung, myihtoi ga kasa ga ai rai taw, dai majaw, kasa ni hpa gaw galaw lai wa kun, myihtoi ni hpa nga wa kun, hkawhkam ni kaning rai wa kun, hkawhkam langai a lam hti yu, hkawhkam ndai wa Karai Kasang ga n madat ai majaw hten mat yang, dai hku woi wan jang, anhte gaw hpung hpe jahten kau na, hkawhkam nkau mi hti ga madat ga madat, dai hpe Karai Kasang shaman, dai wa zawn zawn hkan galaw jang, Karai Kasang a hpung hpe galu kaba shangun na, dai majaw Chyum laika gaw Karai Kasang a atsam rawng ai ngu hpe anhte atsam sha chye ra, ahkaw ahkang kaba dik ai re, kaka hkan hkaw shut yang, si ari pyi du hkra re hkaw shut ai sara ni nga nga na ga rai timung, hkaw mat ai hpe ndai kaw lu madik jang gaw bai rawt ai, ndai kaw tsun nga ai, dai majaw ahkaw ahkang lu ai re. Dachyum hpyen ai shaloi mung, tinang htu tak hpyen na, EC ni hpe hpung masha ni mung san na, n san timung, tsun shaga shaloi, Karai masa hte shaga jang, lachyum hpyen, n re hku hpyen taw jang gaw, tinang e mara shangun na, dai majaw, lachyum hpyen ai shaloi mung, ndai mungga gaw lawm ai hpe sha hpyen na, dai gaw law law lang tsun sai. Rai nna, 2 Petru 1, ba 1 kaji 20 hte 21, lu a tsang mungga jaw na, dai hpe anhte Karai Kasang, Karai Kasang ngu dai hpe tsun sai, masum rai timung, langai sha re, shi a mying hpe kaman lila, majoi hkum gang nga, ya hte, jawt hte hpa kun sharin hkat nga yang, an wa ni? Nang masu kun law wa hpe, ngu yang shi gaw n chye majaw kun dai, nawku jawng nga nga ai, nawku jawng man gaw ngai hpa rai masu na, kawa nau n ra hku tsun ai. Shi mung n chye na rai na sai, Karai Kasang man e, kanang masu na ngu hku tsun nga, Karai Kasang hte jawt hpe san nga n re, awa hpe masu ai ga n mai tsun ai lam tsun nga ai ngu dai majaw, amying majoi n mai gang ai ngu kalang dai. Anhte gaw lahkawng galaw na kaw, Karai Kasang nga yaw, ngu shi shada dagam hpe dai hku Karai Kasang hpe n mai ga ai. Karai Kasang chye u ga yaw, dai hku n mai. Anhte mahtang hpyi shin ra, anhte shin mat yang hte Karai Kasang gaw dai ntsa kaw nga, anhte a yin gaw majaw gang bang ai gaw, re ngu ai hpe, dai gaw Karai Kasang a ntsa. Karai Kasang chye na lamu, anhte matsa hkat dat ai htra, ngarai, ngarai lu na lu, ngarai mu na lu ngu, ngarai rai tsun ai re na, ngarai mu na lu, ngarai lu na lu ngu, shada a yin gaw wa, nan hpyi shin na madu she Karai Kasang ra ai. Ashawng an n pyi jang, hpa kadai hpe gang na an pyi hkra she an shakut ra. Garai hte gang ai. Chyawm tu, manang hpe i dai dai hku, na hpyi kadai mung law ashawng sha n rai law. Ning gang ai le, htaw de na, kaman di la de, kam ai gaw gang lang na, anhte gaw shakawn na, dai gaw Karai Kasang hpe, anhte n ging n dang tim, anhte hpe jai lang ai majaw, Karai Kasang hpe shakawn, ja dik. Lawan man lai ga, Yesu Hkristu a lam, Yesu Hkristu lam u gaw, Yesu Hkristu gaw nang man langai madung mungkan de sa wa gaw, sa si hkam na ngu hpe i si chye ra yaw, sa sharin na mung lawm hte madung gaw sa si hkam na re. Hpa rai i mung, shi si na shi kaw na sai hkaw ai she, anhte na moi lata la shut ai mara, shin kau ya, ya hte shara hkaw sai, mara lu yang du sat langai sai hkaw na, dai gaw baw mara na aten sat shi gun mat wa ta mara, dai hku Madu Yesu gaw mara ap kau ni dai origin sin mung ni hpang galaw shangai hte lu ai mara dai gaw lawt ai. Rai timung, naw san seng ai hku nga ra gaw, n mai sa, n mai hkawt, n mai tsun sadi ra, rai timung, masha re majaw shut wa ai. Rai dingnye lu ai, rai timung, dai gaw jahtum na dingnye lu re, lawt mi gaw jam jau mat na nang atsawm n hkawm ai majaw, rai timung, htaw de gaw myit nta sha, Karai Kasang naw jaw da ai. Dai gaw Yesu Hkristu a chyeju, Yesu Hkristu hpe hpan amyu myu hku na mungkan gaw madun hkat ai, ya anhte mawdaw gaw kap ai hpa gaw? Nga ni madun hkat ai. Sara kyang hpe san yang nga ku mani rai sa ai, nga ku mani nga. Tsun taw ya, anhte sharin hpawng hta, anhte hte nga, gara hku mung nga, hpa mi ngai hte shaga bayap sara ni hte mung rau nga, Karai Kasang a masha ni shaga la ni chyoi pra wenyi galoi mung nga, 1 Korinhtu 12, 8 kaw na 12. Kaning rai nme law, langai mi hpe dai Wenyi a jaw e hpaji mungga, kaga wa hpe dai Wenyi a jaw e chye chyang ai mungga, kaga wa hpe dai Wenyi a jaw e makam masham, kaga wa hpe dai Wenyi langai sha a jaw e machyi makaw shamai shatsai na chyeju, kaga wa hpe lamik kumla galaw dan na ahkang, kaga wa hpe myihtoi htoi na ahkang, kaga wa hpe wenyi ni hpe chye ginhka na ahkang, kaga wa hpe ga amyu myu chye tsun na ahkang, kaga wa hpe ga amyu myu a ga lachyum shapraw dan na ahkang jaw shajang da mu ai. Dai lam yawng hte chyawm gaw, dai Wenyi langai sha e nan shabyin wu ai rai nna, shi myit ra ai hte maren, langai hte langai hte hpe garan kajan shagu mu ai. Ramma ni sharin hpawng gaw ap hku san ai, gara gaw Chyoi pra Wenyi shadum ai kun, gara gaw Wenyi shadam sharin ai kun, gara hku chye na nga, ya hti sai. Gara gaw Wenyi, gara gaw Wenyi n re chye na matu, Chyoi pra Wenyi anhte shadum ai. Atsam mung n bung ai langai hte langai mi hti sai. Nkau mi gaw chye tsun shaga, nkau mi gaw hkaw tsun, nkau mi hpa n chye shaga timung chye karum. Dai majaw atsam n bung ai ni rai, isi ni atsam bung n mai ai. Karai Kasang dai hku nan di ta, atsam n mai bung ai. Nkau mi a kai anhte gaw pawt ja i? Dai hkrum gaw, sara hte lawm ai pawt ja. Dai majaw, pawt dai hte gaw n mai lang sai, kaga langai mi hku bai lang ra sai. Dai gaw, atsam n bung ai ni re ngu ai hpe chye kau yang she, mara lu dat hkat ai la. Hpung up wa gaw pawt, ningbaw gaw n pawt, an yan rau n mai nga, dai hku n re, shada mahtang chye hkat kau ra. Amu madu gaw sanat she grit galaw, ningtau gaw kadai re mi n chye, kadai re ningtau mu, yawng i du sai mi. An dai yan rau n mai nga, dai hku n re, dai timung i, shi lit shi, dai hku she rai nga ai gaw hpe anhte, kadai hpe kam na, Chyoi pra ai Wenyi hpe kam na. Kunghpan ai Hkristan asak hkrung lam rai na matu kadai she anhte hpe lam woi re? Chyoi pra ai Wenyi hte lam woi. Gara hku lam woi kun, ap sha ap tau, Chyoi pra Wenyi e, ngai hpungtau galaw hpe lam woi rit. Ngut sai, ngai ma, Chyoi pra Wenyi e, ngai mungga htawn ai hte lam woi rit, dai hku ya hkaw. Chyoi pra Wenyi e, ya ngai ma dai daw lama akyu hpyi maw ra sai, Chyoi pra Wenyi lam woi rit, dai hku ya ap ta shi hte lam woi. Amu madu, ngai ya hpung amu madu masum ning naw, Chyoi pra Wenyi e lam woi rit, woi sai Chyoi pra Wenyi. Ningbaw, Chyoi pra Wenyi e lam woi rit, ap ta, gara hku lam woi na nang shi hta hkum chye dum. Chyoi pra ai Wenyi e ngai ga grai chye shaga hkra lam woi hkum sa hpyi. Nang hpa baw ra ai gaw Chyoi pra ai Wenyi chye. Kunhting, ngai masum ning kunhting galaw na, Chyoi pra ai Wenyi ngai hpe lam woi rit. Gumhpraw atsawm chye hkang hkra hkum tsun shi chye. Ap da ngu dai yawng yawng lai, yawng yawng. Ramma woi wa yang Chyoi pra ai Wenyi ngai lam woi rit. Gara hku di ra gaw Chyoi pra ai Wenyi chye ai. Masha a lam yaw masha a lam. Ningpawt Ninghpang daw kaba 6. Ningpawt Ninghpang daw kaba 9 kaji 6. Masha ngu ai anhte gaw du sat hte, ga hte hpan dan ni hpa baw shai ai? Wenyi rawng ai, tara ni gaw wenyi n rawng ai. Anhte gaw hpa baw hte shabung na hpan da ai, Karai Kasang a, Karai hte hkrang bung sumla, hkrang bung sumla ngu ai gaw, Karai Kasang anhte zawn re ai ngu hpe tsun ai n re. Karai Kasang gaw tsawra myit rawng ai zawn, anhte mung rawng ai. Karai Kasang matsan dum chye zawn, anhte mung matsan dum chye, kalang lang majaw myit shanang na, ka matsan dum ai hte re. Kalang lang shayawm chye ai myit anhte lu ai, Karai Kasang kaw na, dai baw hpe tsun ai. Hkrang bung sumla ngu gaw ndai mu lu ai arai n re, Karai Kasang a sat lawan rawng ai. Kai, shang a. Dai rai timung, masha a asai hpe hkaw kau ya yang, shi a asai hpe mung masha a lata hte hkaw kau ya lu na rai nga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw shi a hkrang sumla hte maren di nna, masha hpe hpan da nu ai. Dai majaw masha shada mung grai hkungga la ra hkrat ai, nkau mi ndai hpe lai hkra lachyum hkyen ai. Karai Kasang shi hpan da gaw shi a atsam rawng ai majaw, hpun kaw mung grai rawng ai hpun hpe naw mat wa. Jan hpe mung Karai Kasang hpan ai majaw, jan gaw Karai Kasang a atsam rawng ai, jan hpe naw bang mat wa. N re hpe naw bang mat wa, masha shada naw hkat. Dai hte pyawng jang an la dai na dum naw hkat. Nang e dum. Dai hku lachyum hpyen chyu ai, dai majaw, naw na gaw yawng hpe hpan da Karai Kasang hpe re. Masha gaw dai zawn re n hkum n tsup ai majaw, mara ngu ai de du mat ai. Anhte a mara gaw si ding ai, rai timung, Karai Kasang a chyeju gaw hkye hkrang la ai lam re. Ndai gaw, alut lu ai lai, Roma 6:23 i, sara mung naw naw n lu dik ngai hkawng gaw lu ai, nanhte mung lahkawng sha gaw chye ga yaw, dai ni dai hku dan hpa. Loi dik ai woi chye ta, Roma 6:23.